iti tunggal pitik ki puso. Ada guru-uray nga istorya. Welcome iti detoy programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Anya pa yan ti oras. Nabartik ka man ni Lucio. Kaano ka ding agbaliw ka? Dang katalagan niya. Apay ka dati nung panak man ang Lucio. Hoy! Awan tayo dyan pagadalan tapno adalan na. Ad na pa yung awan tayo dyan kapilya tapno sermonan na. Amom no apay anaranggasakin ka. Mawatan. Amom, asagpay ngayon kasanag. Pagka. Awan tinlimag ko iti kinatao. Ngam nagdesisyon ka nga sa anak. Sa day tati pangranggasam kanyak numabartig ka. Nasaan ta kan to pa paganaano dagiti kakabsat mo. Gapo iti panaganak mo abalasan. Sakit din. Ako ka nagpintutak. Ngam day ta ka di pangdusaam kanyak. Sumarding ka man akong di sangit, Medi. Ikan na kita sa nga 10,000 pesos. Mabalak mo ka. Awat ikas tamay tid ko agad-ada. Naibusan ti sweldo. Nyati ko lang, ha? Umay ka man! Pangasi! May matatibo ko! Masakitan ang laot dahil! Ada, masaktan ka no saan ka agtong parapan. Medi. Mangtid ka no sa... Naranggas ka na uray kanyag! Uray saan nagkumaga respeto nga asawa! Nuraamam ti profession ko! Hoy! Awan te baby ang kuno may saka maestra Medi. Hindi ka pailang mangtid. Adda pungutin kan idumudong ka iti data. Kaya mo, ha? Naranggas ka unay! Wala sa saan nakakasyan! Luhan niya na una yan, di ikarkaro ka, basol ko kan ka! Magdi mo tumpalan di ka. Go. Adda masakitan ka niya, Medi. Matyak makadapal, bagkalanggan eh. Tiko nam, jak ka ba di magpatagan ka, ha? Maiturad mo nga ipaganita ka niya! Oh, Daddy, siriring kayo pilagayam. Apay, nalipatan nyo sa di balakat ni Doktora kasapulan ang masapa kayo maturog. Pasado alas 8 pa lang iti sardam. Dakabaalan ti masapa ang maturog. Sika ti nakalipat. Saan ka kadi ang mabain kini pasado gobernador alagururay king ka? Naibayaga kiti may sa kliyente, Daddy. Rinaot na ka naman ang idaasa nga pamilya. Naimbag ta nakaawag ti balasang na iti pulis. Ay, napagkat daytay ka mamakaso. Ang mga numayram-raman ka. Saan nga ta napagpagad no agbali na ka politiko, Daddy? Amoy mat asaan aray iti tinarapaap ko abiyag. Ipalagip mo pa ang agapukanyak. Napilitan ka arimuar ti seminaryo tapno agadal iti abugasya. Saan tayo kuman napagsinupyatan dito abanag? Sika tinangirugiro sa ano. Dalpas kami na nagsarita kan pasado gobernador. Imbaga kimkuan na, ngawan SM ko iti politika. Kaya't mo ang masapsapa ti ipapatay ko. Kasapulan atong palanak. Agtaray ka mayor, no di mo kaya't ang masapsapa ti ipapatay ko. Saan kayo kuman ngagpungtot, Daddy? Sige, baliwan tayo lang ang sarita. Masapol nga ginanakan. Nakarangrangas launay ni Lucio kanya. Limitam tirupag ka tinungpana. Agingay ta. Agsinsinto karakpay lang. Kaputi pa nang ipangtana kanya kapatayan ak.
Malagip ko ti patigmaan dagiti gagayam ko kanyak. Nga mabuti nga iti pangta ni Lucio. Nga may saka, maestra. Saan arumbang agpaagdipan ak iti butang? Kasapulan, asur-suruwat, ti lumapa. Aldawan, namapayasan ka pa lang, agtignay. San ka kadi mapan mangisuro? Nasakit pa ilang ti ulo. Gapo iti panangpungot mo kanya. Kan iti da ito'y alangag. Mabayin na kang parang kadagiti estudyante ka. Baka sumumudlan? San ka kumamasaktan mo magtungpal ka dagos? Lucio, Kaya niya ti pagsangitan. Kahit mo kadimanan, ti masaktan, ha? diyak magawitan. Di pa nagarubos na kitilwa. Saan ka kadipay anauma hamang dangdagran kanyak? Melody, basol mo amin da kita yung mapaspasama kanita. Ikarom da ita, aging ka iti saan ka matay. Pingataan ay tagtagahinap ko dahil dyan. May isa pasama kitibiyag ko. Aga po iti nakapilita ka rin mo iti seminaryo. Malaksid iti panang pilit kanyak ni daddy. Nga agadala kiti abugasya. Nariknak asaan akong ama ikari nga agserbi ti Diyos. Gaputa basol day dyan ang aramidag. Kumusta nga tan ni sinon? Nabayagin nga awan damag ko kankwana. Iso tiga po na isungsungak. Nasakit tinakam ko kini daddy. Kat nagbartakak. Sa kalpasan na. Numabalin at yakon kayat alakipen. May saabangumot itibiyap ko. Iho, nasa pangimawag ni Benbenito. Iswasakbay ang mapanggay ti papanam. Agsarita tapaya na impag. Maban kanto jay mansun na ito Sabado. Ket agsasango kayo akatiket na. Dalpas kami na nagsalita kan Ninong, daddy. Saan dak ko man napilitan? Bigbigatan na kadi apagpungtutan. Kaya't mo ang maidaras ti papatay ko. Daddy, At tapay may saa din na magnibimbinedo kanyak. Tuapay kanu nga awan payasawam. 40 di tawad mo. pa may sakon ti profesyon ko, daddy. Malagip ko manan ti panagpilit mo asumrag iti seminaryo. Agdwa-dwa ak lang arod no lalaki ka talaga. Sa anak abakla, daddy. Saan ka gaya manapan ng isuro? Oo, adaman nga tan problema man niya. Oh, sige. Umayak to dito balayon ton malam. Tagsarita ta, ha? Okay, bye. Miss, excuse me, mabalin ka dito makilamisan? Nakayo gaya attorney. Mabalin matlat ta. Ama mo nagayam. Kasla din nakakit-kitakin ka. May sapas ka no, nagsabat iti kalsada nga ta. Kaaro ba may timay sa klienteyo? Nila kay antero. Wan nagpaiso. Na minsan na dinamag ko kan ama antero. No asino kinapintas abalasang akaarubad. Ay? Naangaw kayo gaya. Mabit lang nga. Barang malagip ko tinagan mo. No na, saan ka di? Wan! Ang mumat gayang tinagan ko. Dito ta italang agsarita ta. Agmay may saka ka dito ilamisan mo. Amangan mo't no urayon tinobyom kat agselos no masangpatan na ta. Saan ka madanagan, sir? Attorney. Awan nobyok. Awan kadwak. Oh, iti day ta kinapintas mo, awan nobyom. May isang tonal daw. Pasyaran ka. Ha?
nga kalagit din nila, te. Apay asan nakarinig? Agalas 12 kaya mo ni Tirabi. Awan sa amot plano mo namang pakanganyak. Inturturod ko tinagriingi tay. Tamok akaguram amalukag ti panaturong mo. Yung manya pa lang aramidan. Di ka kumagtignay amang idasan iti kanak. Mabiit laan. Bayan malangan. Inaklangan mga niti restaurant. May bagta na nga ba kiti sugal ni Tirabi. Kat ado ti kwarta kita. Naklagdigos. Nangamak gayam iti sugal. Ngumsan na nga insubli, tinawat na kanyak 5,000 a pesos. Pasino mo dito mo awag eh. Balik, nakarugata ko. Hello? Hello, Nona. Di Rosano da ito eh. Oh, da kayo matgayam, attorney. Talagang impay-pay suyot yung umawag kanya ka. Doon yatin kariyek masapol na itong palag. Saan ako nga abogado no ko? Kaano ka di ang maparin na pasyaron kayo pala iyo? Bueno, awisan ka nga agpasyar. Kwa, pasyara kami tigayam ko ita. Inton Sabado, tinawaya nga oras ko. Inton Sabado, makipagkita namin kan pasado gobernador. Sige, awagan kan to iti Biyernes. Sige nga Rodan, bye. Bye. Ay, apay day, Jay. Anyat panggap na? Akaram nga ta kanya. Kunak na pud na masakit ka, Melody. Ay, unay matan, nagrangkas lakit din ni Lucio, ken ka. Kastaw na italitang taruman. Gapwanan ti panangtong panilusyo kanyak. Mabai na ka makita dagdagiti estudyante kakastoy ti langak. Ay, kaasi ka mat. Apay, anya ti plano? Nabayagan may bagbagami kan ka, agagayim mo, amakisina kan kwa na. Mabuti nga ka makisina ka ni Lucio. Amangan na niya ti aramidin na kanyak. Anya, makisina ka lang arudan? Ada pala maaramidan na kan ka, no, daywamon? Ay, di ka agbutang. Isak lang mo, idarun mo. May sapay lang tinaykadang ko noon. Agikata ko na maestra. Anya? Panagriknak. Saan ako na may kariti da ito'y a profession ko. Ada sa bali, anak kay karya. Agyaman nagkatinatgam ti awis ko pa nagpasyartahan, no na. Manmanong amin nga, abdagundaway nga agpalay lang agad. Ado nga tatigam mo akaso, attorney. Orit ha, doon tamat lang agsarsarita. Tapno, saan na formal unay, awagan na klat na itinagan ko. Kasla nakababain mo't nga, awagan kay lata itinakan yun. Manong Rosano? Nasaysaya at piadenggan. Kinapod no na, itala nga mga ipasyarak iti kaskan ka. Iti kaskan ka balasa. Sakit, napintas pa yan. Agyaman na. No, tagipintasan naklaunay, manong Rosano. Ngam, apay nga ontay asawa. Abogado ka. Langam tibak na. Guwapo ka mat. Dahil tamat ti dildilawan ni dadi kanyak. Dahil ti pati kayat ko amam, no na. Sakbayan na pilit nak ni dadi ang nagadalit ti abogasya. May isa ka seminarista. Dandani ka nga rod nagpadi. May isa pasamak tinang dadali ti dahil tangarapaan ko. Mabalin ka ti nga awisan nga nagpasyari di balay, tapno mayam ambo ka ken papa. Danga ka talaga niya. Apay ang nagikat ka, maestra. Saan ko kumakay tasong batan dahi ta sa ludsod mo? Taamangan no agungat ka. Ti may bagaklaan. Ad-ada amay kariag iti daytoy pampanunutag apagserka na trabaho. Anya trabaho? Social worker. Anya? Anya ti maganab mo iti dayta? Amok nga ado ti may lupit-lupit ti kalintagan na.
Kat kayat ko nga ikalintagan ida. Nini. Kasi nga adda kayat mo asawa na. Madyak makatapal. Hamangan numatong pa ka manan. Di ka pa ilang arod nagadalit abuga siya. Dang nga. Kamaw dyanan na, Daddy. At damat lang niyam amok kada kayo. Ngem, saan ko pa ang nobya? Maragsakan na kamakam-amo kada kayo, sir. Awagan naklatan ti Uncle Ambrosio. Amom, italaang adda ipasyar ni Rosalo, abalasang dito'y balay. Mabain nakla ko, ma. Nakabakbak ng kayo kahayam. Uwan gayam no na negosyante ni Daddy. Napadasan naman ti nag-vice mayor. O sige, ituloy ti agsarsarita. Tay nakbit iti kwarto. Nangag ko nga giring ti southon ko. Ang mga ni pasado gobernadora de jo mauawag kanya. At ako makidawakan ka. Inton maminsan nga awisin na ngagpasyar. Adayam amok kada kayo. Oo, kan ka kunak ko, ma. Gayam ko. Sige, awan problema iti data. Siguro, napimpintas nga may pisika. Talaga napimpintas na dayo ngam siya. Ngam, adan asawa na. Nabayagan na planok da ito'y nona. Sungain sa mirak tinagadal iti sa bali a kurso. Nasdawa ka ron no apay asa na masteral tinadal mo. Arapaap ko talaga tegbalin a social worker. Ngam arapaap day di tatang nga ada anak na a maestra. Dandan ni sana ka nakaturbos. Ngam inlimad dagiti kakabsat ko, ti panaganak ko a balansa. Wan kayam. Among adanam amok nga abogado. Napasyar na ko niya di balayta. Kat kinindaw ko, awisan ka inton sumaruno. Ipasyar ka ijay. Abogado? Kunam? Nona? Wan. Masya na kamin kan ka, Melody. Barang matulungan na kaday jay iti problema. Siya akong ti makamo iti biyag ko. Ngamjak kayat amabainan ka iti anaam-am mo mga abogado. Amo ka nung ninona da ito a resort. Kaya't umaydan to ka nalatang dumanan. Taadda kotse ti gayam na. Adda ka nun asawa ti gayam na. Kasano na maamuan ti asawa na katagselos kanya. Isudat na kiti sumunad. Ti kadwana. Attorney, natagtagan kan sa na naguray kada kami. Iso ti gayam ko nga ibagbaga ni Melody. Kwa, non. Oh, apay, agam amo kayo? Kasta unay mo lagat yun? Rosano! Melody! Bayat ti pa nagsasarita tayo. Agmerienda tayo. Pasensya kayo ng kadagiti kinabala kaginata. Tinawas ko lang namin iti convenience store. Kasta ka di, Rosano, attorney? Isutin kuyog ko dito ni Melody. So, tibagbaga kagayam ko. Kaya't ko ayong man nati problema na kan ka. Anja ka dito problema na. Ah, Agpamaragag, ajak am. ko ang amin. Melody, agsao ka mata. Sumagmaman ng atawan anang isuro ak attorney. Ngamga po, ti panakarignak, adya kun may kari iti dayta profession. May sa ako na social worker. Napintas ita trabaho mo. Ado ti matulungan, Melody. Talaga nga ito tinatulungan na attorney. Ngam oray iso ang mismo kasapulan na titulong mo. Agasam, kapkabilang namin ti asawa na. Nona. Agmerienda tayo pelan. Adan to sa bali agundaway pa nagsarita makin Melody. May panggap iti trabaho. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap keng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang.
Oh, apay ngin sa mo di kotse, Melody. Ha? Agluluwa ka? Awan amo ni Nona. Anang pamaramak. Apay, Melody. Ano pa paspasamakan ka? Adaw mau awag iti cellphone ko itay. Ngam nagsardang mata na nag-ring. Sino ti mong awag? Dahil nga taonan ba nga asawa mo niya? Ala, uray tain ka rin ni Rosano at tulungan na ka. Among, tama ko nga adto ti na ipangabak na akaso. May isa ka social worker, Nona. Ngam tinasakit. Siya ka mismo. Yak matulungan ti bagik. Nakabalot ako kinilusyo. Saan ka nagsangit, Melody? Patya ka matulungan na ka ni attorney. No, amo na ako nga, Nona. No, kanya di pagsalita. Pagpamarangak ajak na bigbig ni Melody. Uri nga taiso. Dinak na bigbig. Imposible na dinak na bigbig. Kalpasan ti dandanin dua pula tawan tinapalapas. Itay lang nga nagkita kami. Balagip ko man ng timay sa pasama ka na katungdayan ti arapahap ko agkadi. Kat intulok ko at ang ilan ni daddy. Ibyak ko. Oh, iho. Malmano makita ka nga ginom iti ara. Adda ka di parikon mo. Awan daddy. Ewan gayam, nakasaritak ni pasado gobernador. Imanugot ka kano iti panagsarita yo, iti Sabado, nga kandidato ka ama yo. Ang mga no, makababawi ka pa ila. Daddy, inton umay atawan pailan ti eleksyon. Kinamkabil na kamanggaya mong tasawam. Awan, nakita kong tiim patulod mo aladawan mo iti messenger ko. Nakakaasi tilangam. Nagadwa sugat mo. Saan ka kadipay ang nakay kadang no makisina kalaangan? Sige. Agkita ta inton bigat. Adam amok nga abogado. Apangayumanan iti problema. O sige, bye. Ano ti ko na Melody? Makisina kan kanya. Kat impulon nakpayan iti abogado. Kaya't mo tapatayin ka, ha? Apay ang kabil ka, Dagos. Timay sa kliyente mi di opisina ti agpampanunot. Ang makisinan iti asawa na. Apay ito tinapili mapagtrabahoan, Melody. Anya talaga ti problema, ha? Nudyak makatapal. Kakaasi ka manin kanya. Iti kinabayagan ti saan miya pa nagkita kan sila. Urayak lang na siya iti pan nakakita kan ko. Nakakutkutungan. Ikaw kawar da ka no tagdang. Namitlo ka nung hensarrak da iti mental hospital. Nasaya at matipan nakisarita na kanya. Nalasin na. Nas ka na mapaagasan. Lalaki! Na maglakid din ta nakapagpreno at nakabig ko ti manibela. Salbag ka. Kaya't nakid din na patayin loko. Na paglakid din ta sana na paggusti pa nagmaneho. Kat nasiputak ti ilalasat mo iti kalsada. Adupay lang ibagbagam. Rosano tinagan ka. Attorney Rosano Olivar. Ura abogado ka. Saan ka kabutan? Nasurok amay sa metro ti kaadayo ti kotse iti nagtakdiran. Nalawag asaan ka anatong para. Ngam no kayat mo ti agreklamo. Sige, mapantay iti istasyon ti polisya. Pagkaputa abogado kan. Kaya't naku nabutbut ngayon. Saan ka butbut niyan? Mangtadak iti tarhitakin ka. Mabalin na kawagan. Pagan anok kumaray ta tarheta. Gamda ito titandaanam ha. Ura abogado ka kunak manen. Maminsan pa'y ngagkurus ti dalan ta. Agkararag kalangan.
Sama tama agdadyakin, ten Melody. Dandan nila nga rin pinatay ti asawa na, gapoy ti panangkap, kabil na kankwana. Di na pala kayat ti makisina. Pinangtaan ka nung amin ti asawa na. Anya, katapoy adi na idarong. Ay, ni Rosano Gayam, makatulong laki dikan ka. Makamo ka nun ni boss. Kasarita na ka nun ti asawa ni Myra. Ah, kasta ka di. Aywan, nagkita kayo ka din kin Rosano? Saan pa eh? Ni Rosano at pagsarsalitaan ta, isumutin ti awag. Hello, attorney. Hello, Nona. Dali para kinid daw tinumero ni Melody. Hindi nagpasyar tayo iti igit ti bye-bye. Kaya't ko kumakasalita. Ah, Juan. Agsarsarita kami, mat. Ada iti abay ko. Oh, Melody, kasarita na ka ni attorney. Attorney? Melody, mabalin ka din nagkita ta. Dua talanay. Ano niya? Nakaumay kayo man iti law office dati. Anda ka din na patagay bagay ba niya? Adda ka no nakakita. Anak isinungbat ka iti dandanim madisgrasya. Kasaunay ka no apa nagsauna ken ka. Nakainom samat kami daddy, so pinaybay aklatan. Abogado ka. Ipalubos mo. Basit la ba nagdadya daddy? Narigat mat no tutupag. Basta adagayan pa panag. Ang mga nururay na kan. Sino? Ay man kayam. Malagip ko ti balasa ng pasyar mo iji balay de. Anyang aminan tilagan na. Nino na daddy. Ngam saan na nino na ti kasinarak ka. Tigayem na. Kasapulan na namin titulong ti may isang abogado. Taapay ka no. Kabilin ka no ti asawa. Dayjayan ni Rosana. Ad-adan ti panagnervyos ko. Dandan ni Jack may parang nagiti matak. Idi nagkita kami. Jack pagarupan nagkita kami pa. Saan nang amo nga? Iti na ito yung panagkita mi. Kasanod niya pa nang ibagkakinuha na ti amin. Na minsan lang ang nagkita kami di. Nga maapay ang napasamak na iti kada kami. Tamagan na laki ti kanya ni Melody. Hindi ba karod ka ng kuwana ang kipagkita ka ni Rosana? Abogado mat kiti. Lamdil delikado may bagak ka ng kuwana rito. Hello? Nona, nagpayag ka lagit din na sumungbat. Kung amin Lucio. Adang min araramida kiti kusina itay kat nabatik ti cellphone ko dito yung kwarto. Nagkita kayo ka dito asawa. Ay, saan mat? Ang mga nasimuro ti boss na napan iti balay ti kliyente da. Mamuwak lang nga nagisinara kiti lalaki. Kakasi ti gayi mo kanyak. Ay, sus. Nakabutbut na nga talaga ni Lucio. Manyan lakit din tinakailawlaw-anan ti gayam ko. Tarigagayak nga kita ta Melody. Ngem, Jack amuno anya ti ibagakten ka. Dakkel abiddo tinapasama kiti. Basol ko. No apay nga impalubos ko ang napasamak kadata ti amin ni Rosano. Mariribukan ang plaw na edi. Nakonsensya kiti daydi napasamak kadata. Nariknak asaan akong amay ka ingagserbi iti na Marso. Katimpay paiso kung tinagikat iti seminaryo. May sakagaya pa seminarista iti. Parawanan na. No siya tiga po na anatong dahi ti arapaap mo nga padi. Siya ti at anda making basol. Narukupak.
Kasi iti kinalupoy ko, tadyak kinabaalan na tinubngar ni Daddy. Di na kayat nga agpadiak. Tara paap na agbalinak nga abogado. Itay pa ipagdamdamagan ka, Melody. Ngam apa edi ka sumusumbat. Anya ti pagkaskastaan, sasangit ka manan. Apay namin asaan ka makadesisyon nga agsina kayo ni ti asawam. Nakarangranggas. Sana may panggap ka na kami iti asawang tinagsaritaan mi. Anya nga rod? Makasangit hak. Tadyak amo no kasano ngay pudnokan ka na ito'y. Mariribo ka laklakat nga rodan. Malakit ko. Nadlaw ko nga. Hindi nagpasyar tayo ti igit ti bye-bye kat. Kaslagam amo kayo. Agam amo kami kini Rosano. Naminsan lang na nagkita kami. Gapukan ko na. Nagkita kami man eh. Huh? Marin, di kinadakas ko ang babae. Diyak maawatan. Apay asan kaya nagkasarkat ada anak yo? Saan ko ana istoryakan ko na nga anak mi? Amo, nga ti kaya't ba nabagan kanya? Nung ka na ba? Ta istorya kan kati ami. Iho, madlaw ko akalayon maten di panaginom mo iti arang. Anya ka di ti parikot mo. Daddy, Jack amo no. Narumbang nga ibagak ka na kayo dahito eh. Anya ti kayat mo asawan. Pakawanan dakta. Jack na ibaga dahito ka na kayo ini. Tigayam ni Nona kat iso ti babae anak kailaw anak. Iti dahi di pa nagkuyog mikan sinan. Saan ka maawatan? Nasdaaw kayo idi. No apay akala at ngayon manugot ak nga agadal iti abogasya. Diya kung nagturi iti seminaryo, tamarik asa anak amay kari. Ket anya ti plano mita. Kayat ko amaamuan iho. Diyak amo no kasano amay pasyar ko diti balay. Ket mayam amok kada kayo. Adan asawa ni Melody. Ngem kabkabilan ti asawa na. Na istorya ni Rosano ti may panggap kini Melody. Yadi laang anaawatak no apay akilaat ng manugod ni Rosano ang nagadal ti abukasya. Nasdawak mo't ini na amuak. Ti maipanggap kada kwada. Naibagamat ka ta ni attorney kada kayo. Nga adan asawa ni Melody. May sa battered wife ni Melody. Apay nga ipalubos ti asawa na. Saan ka di ang maestra nga magtabtrabaho na social worker? Martir ti gayem ko, sir. Kan mabutan siguro. Hanjak maawatan. No apay adi na kayat ti makisina. Iso, nasaysayat siguro nga na kayo ti makisarita kan kuwan. Nagsikog kagayam. Among kadi nga ad-adamanan ang makonsensyaan. No amok la kumaan nagbunga tinapasamak kadatan. Pakawanan na. Saan kang nagsakit? Numabalin la ko mga isubli tinapalabas. Tapno saan kang nagsagaba iti kinaranggas ti asawan. Diya ka mo. No kasano pa'y amaator dagiti nagpituta. Mabuti nga kababuan ni Lucio na ito panagkuyog ta. Ngabnas ka na makitam ti anak ta. Ulit, pakawanan na. Dahil tatidyak maawatan. Ulit-ulit yung tiyagpakawan kanya.
Pabiit lang. Dahil iti dalan ang mapan iti rehab center. Dahil tati basol ko kan ka. Isa pa kawanin na krusado. At dahil itirihap ti anak na. Adda iti rehab center ti anak ta. Amo ka makaungat ka kanya. Managbaybay aak nga ita. Ngamnuhan mo mla ko ba? Kalpasan na nakapagpasngayag. Ilamang dagiti kakabsat ko ti anak na. Tasaan da kaya't amay babain ti pamilyami. Ngam nabaybayan na ti anak ko. Nasumok na ti ang droga. Naklata kiting bagang. Ngam, saan ka nagsangit? Nag-aapaan mi ti kasasaan ni Jake. Saan da nga klunan anabaybayan da. Pabasulan na ka. Ajak pinili ti lalaki ang naglawanak. Saan ka nula ang adrog tinakadadaalan ti ulot ti anak ta. Anya ti kayat da asawen. Adda diferensya ti panagpampanunot kong aman. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kas kalaw na'y kanyang lusyo. Pinasabtan na kadako si Titumpa. Agpudno ka kanya. Sino tinagapang, ha? Sa tino. Masaksak na anak laho na yan, tararamidam kanya. Saan ka kumangak panunot iti sa bali? Sinarungkarat ni Jake iti rehab center. Sino ti kadwan? Nagpakuyog ang kininona. Sigurado lang data melody. Oras sa maduktala kaluklukwan na. Oray may isa ka social worker. Jack bumdeng amang patayin ka. Nawatan. Ipatanak mo man. Masakit na anak laho na yan. Bakrin kan tupay da nga. At danto ka di pa'y makaamo pinatay ka. Ikalik ti bangkay mo. Jaskik. Di tamat nga rutisaan ko ang may palubos. Nalupuyang nga babae iti panagkita. Nga awan kaway na. Nga matamat laban ko. Ay, nagnervyos akpay. Nakabutbutang launa yan ti asawam. Apay, asan ka pala makisinakan ko, na? Binalaagan ako ni Lucio may paggamit ita ita. Oray may sa ka social worker. Saan nakas ka rin ang aramitek na ita. Kat, kasanon napatayan na ka at dantupay maaramid mo? Dahita ti saan ko nga ipalubos ang mapasamat nun. At akitawag kan ka. Si kangamit din pampar ko akaduhak anang sarong karki ni Jane. Kumusta gaya man di anak mo? Dahita pa iti may sa pagpadpadagsan iti parugong ko. Kumarkaro ti kasasaan na. Naimatangag ka dagiti mata ni Rosano. Di pa nangaasig na kinijig. Nakakutkutong aminan. Namnamayam ka di, asaan amaamon ti ayok nga asawam, ani Rosano ti kaduam anapan ichay? Aglalo naman doktalan na nga iso ti ama ni Jake. Awan nagdumaan ni kinakitak na lang ang dasinon kan Jake. Agkabakabaag. Saan arumbang dahitoy amang sasairo iti panunot ko? Ngayon balaksid kanyak. Saan nga taan na ikutan ni Sinon? Iho, madlaw ko akas na adda pakariribukan. Daddy, nagkuyog kami itay ken Melody anang sarong kariti anak mi iti rehab center. Anya ti kayat mo asawan iti dayta. May sa adrag adik ti anak yo iti dayta Melody. Dahil dati pagladingitan unay ni Melody. Ngayon saan nga aklunan dagiti kakabsat na anabaybay anda ni Jake. Talaga kano nga,
Adda puling agbagtit ti ama ni Jake. Why? Jack magustuhan na ita, Rosano. Awan ti puli tayo agbagtek. Diyos ko. Dahil ti kaditido sakit ti panangsalungasin ko kada kayo. Adda may sa pakaburiburak, nona. Jack may baga dahito kini Melody. Tadyak kayat amasair ko tiriknan. Anya ka di dayta, attorney? Gaputan na singitan. Kayat mo nga awagan na kitinagan ko. Sakbayan nagkuyog kami kini Melody anang pasyar kini Jake. Pinasyar ko ni Sinon agayim ko. Kat ni Sinon tigapuna. No apay anagam-am mo kami kini Melody. Kasta gayam? Adda ka di pa kay naigan ti gayam mo iti data ko nam apakareribukam? Naasya na kitigayim ko tanagkutungan. Nakakawar. Tagdangran ka no. Nabido ka nun anapaaga City Mental Hospital. Ang bagtit ti gayam mo? Napigsa ka no ti pulida kasta. Yan panagkunak. Ad-adda akim maro ti kasasaad na. Iti panagbarbartek na. Kaya nagusar pa iti droga. Ano niya? Adda ngamin ugali na idi. Alaukan na iti kendi ti arak nga inuman na. Tayo nagasang a kendi. Amabalin a pangagas iti panatang wenno adda uyak. Mabihit man laan. Kaya't mo ka di asawon? Agpada ti kasasaad da di asinon agayim mo? Kan ni Jake? Mariribo ka naglaunay, nona. Saan ko akayat na masakitan? Amom, siyak ti masakitan iti dayta nga ipagpagam. Raaman kayo ta abogado kayo? Saan na dakas a babae ni Melody? Nailawan laang idi kada kayo. Gaputakas na istorya na kanyak. Nariribok ti biyang na. Saan ko kumaakayat nga ibagagan ka dayto Melody? Amo ka masakitan ka nasakit tinagam ko kini Rosano. Ni Rosano lang pinakaikot idi kanya. Ni Manli nagayam ko ti makamamo kini Sinon. Nagbitot ni Rosano. No atapon na, ani Sinon ti nakasikog kanya. Abogado pa ibat nga rod. Raramat ni Rosano, Melody. Ngam, seminarista pa iti. Agyaman na ti panakipagrik ng kanyak nona. Saan mo kumakagura? Kasano di sakit tinagam ko? Gapo iti panagpada ti kasasaad da Jake kanday jay agayim na abagti. Sana bagtit ni Jake. Nagbalin asuga pa. Gapo iti panagusar na iti droga. Makasagit at banin. Maladinitan at panadadahil ti masagbayan ti anak ko. Nagdakamot lagayam dito Melody. Saan mo ka na lang ipanangpukaw ko ken ka? Apa yung nagluluwa ka? Awan anyaman na dayto. Agsang sangit ka nga on gapuna. Iso madlagaya man nagbagtit ti anak mo, iti kinabalasang mo. Pangasim. Saan mo ngay bagasaan anang bong ti panagpampanunot ko? Nita, kusilapan lakpay lang. Dang kababae. Kanayan na agad na dagdagran na. Kat, tumangsit ka, ha? Umikawan. Nalabas ka! Saan ko na ipalumos akakaasi akadagdagram? Nalisyam ti palang pungot ko kumakin ka. Ti ko nang kikati kabail na. Agbabawi akmat lang iti dahil diyang inaramid ko. Amok ang nasahir ko tarit na ninon.
Kat may pulong na kini Melody tinagsalitaan mi. Masaktan lakit di day jay. Jak ambo day to'y amarikrik-nak. Gaputa may saak idi a seminarista. Jak napadasan tinagayat. Uray iti agad adala kon iti abogasya. Jak nagasamit ti babae. Nilang Melody ti babae ana inaig iti biyag ko. Mariknak ana patag ni Melody kanyak. Gapu iti anak mi. Jak amo nga dagayang anak ko. Ngam anyan. Kasjay pa'y ti kasasaad na. Padahasim ti umasidag kanyak, Lucio. Danga ka talaga. Ibatam di tangay mo ko, no di mo kaya't nga adda ang makakaasi ka kanya. Nadartaran ti pusok. Jakon ipalubos adang ranak. Masapul nga ilaban kon ti kalintagak. Ibatam di tangay mo ko kunak. Nugamdam ti umasidag kanyak. Magsulong ka. Ah, anya? Sa anak nga gang angaw. Saan Melody? Pumanaw ka na. Amangan no sumlang ti panagkitakan ka. Kat mabagkong ka. Aging ka iti saan kan nga umang angas. Diyos ko. Pakawanin ta ko ba? Dandani ako nagbali na kriminal. Payanas ka na mapasamag dagito itibiyag ko. Melody, Naimagtanintang ka, Lona. ay hindi na pasama. Iti pagdangagan ka kabayatan ti panagsarita ta iti cellphone. Agsamsamit ka. Iso nga may kalangin dinanon na ti igit ti baybay ako na mapagkitaan ta. Nagistayan ko na patay ni Lucio. Huh? Apay? Nadanon na kiti kwarto mingag sangsangit. Nagburik ti darak. Iti panangibagaan na asan analimbong ti panagpampanunod ko. Tinungpanak. Iti darupan na. Nagtarayak anapan iti kusina. Kat nanghalaak iti imo ko. Naituran mo day ka? Simlang ti panagkita. Nalapusan ti kinarangkas ni Lucio. Ngam ti saan ko ang mapakawan. Ti panangibaga na saan analimbong ti panagpampanunod ko. Uwan, may saak amartir kan maak. Gaputan na imturak tinakiden na kankwana. Itinaksin ti kinaranggas na kanya. Malagip ko gaya. Kunak mano'y pasyar mo ni Melody dito balay. Kaya't ko ama-amam mo. Pampanunuto kiding agdiretso kami dito yung balay, papa. Kalpasan na nasarongkaran mi ni Jake. Ngam na iranamat nga adana panan niya. Kaya nagduwa-duwa ak. Ang mga numaamuhan ti asawa na. Ah, kasano nga ron tayo ito? Adda anak niyo kini Melody. Nga magdamat kaya masawa na. Maasa siya na kini Melody. Naranggas ti asawa na. Ah, kasla dayo ti sungbat mo iti saludsud ko. Kunam aso sa worker. Kadwana a kliyente da ket dagiti kasawa nga daparikot iti relasyon da. Wen, maawatak ti kaya Diyos sa daddy. Ah, Laglagi pun tayo tilintag tayo. Kan isumot ti sursuro ti simbahan. Iso ti gapuna. Asaan ang maipalubos ti diborsyo diti pagilyan tayo. Aging ga iti babalin. Masapol na maurnos ti panagden na dagiti agasawa. Asaan ang masapol ngagsinada. oray no arig na apatayenan ti lalaki ti asawa na. Huh. Yung saan na dayta ti pagsaritaan ta.
Ipamuspusa mamaawis mo dito'y balay ni Melody. Agsaga nakakanyak, Melody. Kaya't nakit din napatayan. Naglakalang agaw keng katimo ko. Salbag ka. Kasi lang nakasagana may tamang pagsol kanyak. Noon na akti nagbutan. Melody! Rumor ka! Itaman ti pa ng karit mo kanyak. Melody! Awagan nak ni Lucio. Ang mga nagsublin iti balayta kat nadoktalan ng awanan ni Melody. Tidakas na naramraman nakit di. Hello? Naimbag tasin mong pagkatagos, no na. Tiyak na sangpatan ni Melody dito balay. Awan dagiti nagtuma kawas na. Awan tiya mo kiti dayta, Lucio. Saan ka nga gulbot pa kanyak? Amok no kasano ti kinasingit yung agayam. Talagang awan amok dita. Palagan ka. Amom no kasano ti kinarungsot ko. May karautin dita balayo. Anya? Diyos ko, kasano dito yan? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Awan samat ni Lucio, Melody. Nagsinublat ta nagtoktok iti daw yun. Amangan namat maturog pa ilaan. Nabartek idi inawagak idi rabi eh. Rosano. Nalamis di dakulap mo. Ibatam tidak ko na po. Madlaw kong amin nagner-nervyos ka. Pumanautan sa laangan. Mabutengag. Amangan nun niya ti pananutan na makita na ta. Bigat ang mga istorbo na kita yung karo ba? Wano siya ka din dahil Melody? At adaman nagmiusak. Melody, siya nagpweso? Kung nakupayasan ka makaigtor. Pero, sino dahil yung lalaki? Siyak ni Rosano, Lucio. May saak na bugado. Ket, anya no may saka nga abogado? Pangasin. Saan ko maakas at kinagubsam ti panakisaritam kini abogado? Awanan ka itibay na babae. Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw at pimanaw ka dito balay. Adaki din kadwa mga abogado. Anya ti kayat yung asawa. Mabalin ka din nga itiunag tayong nagsasarita. Sige, tumaron kayo. Yung kalpasan ti panagsasarita tayo. Nanyaman tiran tayo. Si kantulangan ti pumanaw. Santo na makaruwar ni Melody dito balay. Tinapatay di. Makapagsasarita tayo, Lucio. Sige, sumarag kayo. Melody. Siyak ti makamoy ti asawa. Si ka nga abogado. Among ka di. Noan niya ti inaramid da ito'y ang babae. Pinagpanggapan na apatayan. Gapu iti butag na kanya. Sulatan, pimanaw. Saan ko apanggap ti mang patay kan kaluso? Kaya't ko lang asalak ni Iban ti bagi. Si Katimaya tamang patay kanyak. Saan ka ngagsangit tapno makapagsasarita tayo, Melody? Diyak lamang gawidan tirik na katorni. Sipod nagdanda kami kiniluso. Nakaranghanggasin kanyak. Talagang imbabay na kitita ito yung abogado, Melody. Rumbang lang. Nga dati pangitakli na kiti problema. Kat, anya nga ron tikat mo mapasama. Pagkalamahan tirik nam, Lucio. Pagsasaritaan tayo na di abanag. No panggap mo ti mangisina kanyak, Melody. Saan to mapasamak tayo ta? Katsika, Melody. Anya ti panggap mo. Sa anak pa yan ang kaikandang. Numakisin akong kinilusyo, attorney. Ngam saan ko pa ilakay, ngagdan na kami. Anya timbagak ka na kayo itay, tita ito yung abogado. No sumrek ka dito balay, saan kan amakarwar? Saan ka balbalagan? Diyam tilintag ti kalaban mo.
Anya tikat mo asawan? Saan ko makakayat ni Melody nga umay kami dito balayo? Tapos nagsasarita tayo. Ngem adda karit kan kuha niya. Ikang kapay iti kundaway, Lucio. Nalapit, anog baliw ka. Pakawanag, amin abason mo. Kat agden natan tupay. Kumusta nga tan, ti panagkuyog ni Rosano kini Melody. Anak isarita iti asawa na. Amangan magpagad anak ka. Abogado. Nalabit. Anasakbayan na, hindi mabali na mapasama. Yung saan ko mawatan. Anya talaga, ti panggap na. Alukuyin na di alalaking agsinadalangan kini Melody. Kalpasan na, mabalindan taon, tagkasara. Apay ng sabing matilugan, Rosano. Gabot agsang sangit ka. Pagkalmam tirik nam. Amangan no, adda kayat mga iba ka kanya. Agnam nervyos sa pailaan. Narignat nga dadak sa panggap ni Lucio kanya. May sahat nga abogado, Melody. Nasakbayak ti mabali na mapasamak. Jack ipalubo sa pagbatsin na kanilusyo ti balayo. Tapnuan niya. Nagkariak kini Lucio. Ngay kakiti sa bali agundawa. Pakawan na. Kanipatik amin ang kinaranggas na kanya. Ngam itinakita kini Lucio. Awan panggap ng agpali. Si Mangpit kagaya man Rosana. San mo matakinakuyog ni Melody? Nagsubli dito balay. Kunak paikid din, wag diretso kay day law office. Kalpasan na makasarita yung ti asawa na. Makamon dagiti staff ko na dadumtang nga kliyente dati. Nabilin ko mati aramidan da. Kumusta ti panagsarita yung around? Saan na manugot ni Lucio nga agsinalakin Melody? Ura ni Melody. Saan namat akayat ti makisina? Anya? Nagmaagal na babae. Di na mapanunot nga mga papatayon sa asawa na. Urayan na kadipay ang mapasamak na ita. Masirip ni Melody, Daddy. Lupay kinunana ken Lucio. Kay ka na pay dahito iti gundaway ng agbayo. Kaya't mabalin nga agdanatan pumatlaan. Marik na saan na mapasamak dahito. Kasta, saan na kaya't nga agsina na? Saan na pay lang agden na? Nalabit akas na. Ladlaw ko ang nagbutang iti mapali na mapasamak. Aglalo ta impang ni Lucio. Asaanan na makarwar. Ngam ti saan na nga mo? Nakasagana dagiti kinasarita ka polis. No ipilit na nga ibati ni Melody. Adda kayat ko asaludsudan king Karosano. Anya ka diya talaga ti panggip mo. Kanuan niya ti riknam ken ni Melody. Ulit-ulitin nyo adamagan kanya, Daddy. Saan anawayan ni Melody nga ayata? Man nakibiyang day diyang abogado. No saan ko lang nakita nagiti pulis o arubayan. Pinatay ko lang kuman tiloko. Nawagak man na. At dalakit di amuna may panggap iti day diyang abogado. Ang mga nadamat relasyon dakin ni Melody. Saan ka no amakisina kanyak? Yung saan na paila akayat di makidan na kanyak? O sino talang lilawan na? Hello, Lucio. Lola, imay dito'y balay ni Melody. Kadwa na dahi yung abogado. Anyang amin tinagan na itayan? Mga nang Rosano, di kayo masawan. Kunak tupay kat ngam ammom dahi yung abogado. Agpudno ka kanyak, Lola. Adda ka di relasyon da ni Melody. Awan na mo kiti dayta.
San kan nga gulbod pay? Kasano anagam amo da melody ken iti dayjay nga abogado? Anya tamok tita. San ka ama kasungbat? Amok no nya ti panggap da nga abogado. Kaya't nakngalukuyan nga manugot akon, ngagsina kaming kini Melody. Tapnon niya, isudan, nagasawa kini Melody. Oh, Lola, di mo pa sinumbatan ti salsalud-sudak. May melody ti pagdamagam, no kasano nagam amuda? May sakamat. Maduktalak lang at napakay na igam no kasano ang nagamamuda kini Rosano. Agalwad ka kanya. Naimbagta mong din sungsungbat mo, Nona. Diyan kaya may ramraman ka, ha? Agpagad ka lakit di. Numaamuan ni Lucio, nga addaam mong may panggap kini Rosano. Ay, nakabutbuti nga talaga. Kasano nung amo na ani Rosano kayang ti ama ti anak mo? Nona, Anya nga min talaga ti panggap mo? Apay nga min. Ani pa'y na Rosano ti mangibaga nga agsina kayo? Awan mo't lat sirbina nga din na kayo. kinapod, Nona. Imbaga kini Lucio, nga ikakiti sa bali agundaway. Pakaawanag, katlipatik amin ang kinaranggas na kanya, kat agden na kami manan. Kinamahaag dahi ta planom. Ay Diyos ko, anyat klase ti panagpampanunot mo? Nga mahamok asanan ngagbaliw. Kansaan kon akayat ti makiden na kinkwan. Hamat lagayam. Anyat ar-aramidem, naglakat makisina. Di ka pala makisina kankwana, patayan na kanton. Mabuting ngak, Nona. Ay, Ang mga nonya ti aramidan na kanyak. Naimbag ta nakapasyar ka manin dito'y balay no na. Dito'y balay amang rabii ka. At tanto siguro ni Rosano. kinunang kiti nang itulnog kanyak, iti pagnaadan ni Melody nga idiretsunak dito balayo. Nagbuti nga kami, ta inawagan nak ni Lucio. Kalpasan ang nagsarita da kata Melody ka ni attorney. Duma, san ko ang maawatan ti gayim mo? Ay, may saak man adi makaawat kan kuana. Mabutin ka no? Nalapit adi na kayat ang mariribok launay ti biyag nangam kakaasit. Patayin ton ni Lucio. Uray mo't kiditol tuloy na tagtrabaho no na. Inikan ni Rosano iti proteksyon. Tapno san adangran ni Lucio. Ulbudan nak ni Nona. Mapanagkaklaan. Kakaasi kanyak. At tapak nga da relasyon da ni Melody. Dahil dyan nga abogado. Tiyawanan bay na babae. Ngam, saan dan itong agragsak? Amo ka sumusumraklat tayo ti pagtrabaho na. Tidakas na. Maslad da pulis sa mga bambantay ganwana. Nagkibaltang ni Melody. Patayak langan. Ngam tiyad tapay sa bali ang lalaki ang mairanod ganwana. Makapungtot launay ni Lucio. Iti ipapanta pa nakisarita kinkwan na Rosano. Aglalo, talinapdam iti panggap na pagbatyo nakidya balay. Iramraman na paikit din ni Nona. Saan ka di nga adda naloko akabsat ni Nona? Dahil tangarod ti pagdanagan na. Tasaan na akayat amay sagmak ti kabsat na. Agatap ni Lucio. Nga da pa kayo naigan ni Nona. Ba nagapod na, Elodie? Ad-adaman ang tipungtot ni Lucio. Numamon na asyak ti umuna alalaki iti biyag mo. Kaya't siyak ti ama ni Jake. Dakalakit ti ariripok ti mapasamak. Oh, apa yan nagsanay ka? Masak na naklakan ka. Diyak kayat nga adadaki sa mapasamak ken ka. Melody. Diyak lang may diretso ka ni Melody nga. Isina na lakuman ni Lucio tapno ikasarkumat din. Rosano, attorney. Adda anak mi kan Melody.
Kaya't ko nga aturan tinagpidutak. Kilapot nun ha. Babalawan nak ni Daddy. Pagnungot namin. Banag apakakonsensya ak. Rimarak matlangan iti seminaryo. Sinapol ko kuma ni Melody. Kat inalangon ko ti dayaw na. Saan ko kumapakabasulan dati panagdamag ko, attorney? Adalat ang min panagbain ko amang mangbirngaskan ka. Ay ayatam ka di pa iti gayam ko. Jack masumbatan dayta. Gaputasaan pa anawayan ni Melody. Maawatak no apeng agbutang ang makisina kin ni Lucio. Ngamin, agpagad di biyag na. Rimuha ni Melody, iti opisina ta. Naranak mo't lang tidang na. Nagtaltalang kiyaw. Alis pak, tumasitagin ko na. Lucio, Kunam nga tangag na nayon na makaliklik ka kanyak. Umay ka, sumurot ka kanyak. Ibatanak! At dala ang masakitan ka, nagbulago ka. Ibatanak ko na! Alay ko, kinaramutan tirupak. Alay ko. Luella! Oh, darasan ti aglogan iti may sakot siya. Rosano! Siya kung ti makamo kin ni Lucio. Man nakibiyang ka. Ura abogado ka. Saan ka makibiyang? Kahit kakasarita tinalabat. Tinatgak tikid daw mo agsarita ta. Kaya't kamata kasarita doa talaang. Sa anak lakit di nagbidot iti atap ko. At na relasyon nyo iti asawa. Saan ka ni? Ti kayat ko apagsaritaan ta, Lucio. Saan ka kadi ang maasyan kini Melody? Anya ti klase nga asawa. Awan ti bibiyang mo. Gapot ang ranggas ka. Agsina kayo langan. Tabnan niya. Sublatam nga asawaan ni Melody. Tanangam ti agsarsarita. Saan mo mat nga tanga inasawa? No saan mo nga ayayatan? Ngam ti saan ko ang maawatan? No apay ang maiturad mo aranggasan? Saan mo pa nga amuunay ta asawak? Adda anak na iti sabali ang lalaki. May sangag mauyong. Sumagmamanon atawan tinaglabas sipod naganak abalasang ni Melody. Ura inlembang dahil ti kakabsat na ti anak na. Awan inlimad na kanyak. Adugayam ti ammom may papangkin ni Melody. Anya talaga ti panggap mo itasawak. May sak nga abogado. Ket kayat ko atulungan ni Melody ang makawaya-waya iti kinaranggas mo. Saan ka mapasamak neta? Uray pa'y may sakang abogado. Awan san-san tuak. Ura sino? Nabayagan na nakasangputak dito'y balay. Anang ipaingan ni Rosano kanyak noon na. Ang nervyos pa lang. No san atimtang ni Rosano. Amang ano napilit na ni Lucio. Kaya niya di di balay bi. Ay, makipagnernerbyosak nga marurudak la umay. Anya nga ta kuman tinarami ni Lucio kan ka? Kakaasyak lagi di tinamayan pa kanya. Amang ano pinatay nagpayat. Mas daawag namin kan ka. Anyat gumko na mas social worker. Ate, adi mo, masalakniban ti bagin. Anyat aramida, may daro mo maminon. Ni Lucio ti mga awag kanya. Babalod mo. Tapos saan na ka na mariribok pa eh. Hello? Saan ako na may lumbangan pa Melody? Amo ko no sa dino, tinagpaingam. Awanan ba inday tano na? Isuti mo na pa tayo. Kasanunday to nona. Ha? Nasurutan na kansama. Magagaran kagadin para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apay ngagsangsangit ka, Melody. Pakawanin ako na. Amok ng baga ni Nona, tinagsaritaan mi. Agbabawiak no apay ng naramid ko rin dyan. Saan ako maamagkipagkitakan ka? Saan aga po itinaytabanan?
Tapno malawlawagan ka. Ah, Si ka lang ti nakaikot ka niya. Ni malin lang agayam ko. Ti makaamam mo kini sino. Uli dagdag pakawan. Amok nga anak ta ni Jake. Nakasaga na katumulong. Tapno nan anay, di pa nagimbag na. Rosano, at nanadagsa na problema. Nagapa kami kini Lucio. Ha? Simlang, di pa nagkita kat nangalag iti imo ko. Apa nang bagkong ko kumakan kwa na? Ni Lucio Anya? na ito yung mawawag. Mabuta nga Rosano, ang mga nonya ti aramitan na kanya. Saan ka ngagbutang itinarangkas nga asawa? Nakasaga na katumulong ka. Mariribo ka na. Diyan ka mo nonya ti aramitan. Nga planok ti agbirok ti pagkasiraak tapno maliklikak ni Lucio. Saan mo nga rodasong bata ni Lucio? Saan ko pa lang akasarita ita Rosano? Ngam amangan no addanton tipong tutnaking ka. Ngam no talaga akayat mo aliklikan. Tinasehat sumurot ka kanya. Yam amo ka kini daddy. Rosano, Nabayagan ang istorya ka kang kuana. Kat maragsakan. Tadamad lagay ang babae ang nainay kitipiyag ko. Kapit pa nagseminarista. Diyak na patasan tinakayat. tiyawaran ba yun na mabay? Saan na sinong batang tiyawag ko nga kuana? Anya tingay na sa akin? Makisilan ka niya? Saan na mabalin? Wano? Mabutang mutlaan ka niya. Kapwede manang panggap namang bagkong kanya. Saan ka pagulimi ka naging gayt saan ka masapulan? Lunas ka nga iramraman ka but-but nga dayano na. Aramidak. Oray pa at nakabsat na amaton. Nabayagan nga bagbaga kini Rosano. May pasyar na ka dito balay, Melody. Napintas ka, iha. mabainak launay kada kayo, Sir Ambrosio. Amom, naingat ak kini Rosano ide. Pinagalak ang nagseminaryo. Inaramid ko amin akabalak tapno malapdak iti panagpadi na. Gapo iti dimi nagayatan na napasama kada kami. Nakonsensya. Kat nagdisnodo arimwar iti seminaryo. Uuray siya kung makonsensya ak. Narukupak. Gapo iti bidot an aramid ko. Agsagsagabak iti sinong iti asawa. Kadyak amo, no kasano ang makaruk atak iti pan nakabalod ko kankwana. Pangasim, saan kang agsangit? May isang abogado ni Rosano. Matulungan na ka iti problema. Dayta titakas na. Nagiktatak ang mangisuro. Tapno agbalilak langan a social worker. Tapno iti kasta. Makatulong ang kadagiti agasawa ang mangurnos iti problema ti panagdenada. Sa kalpasan na, siya ka mismo. Mabuti nga kiti asawa. Pasensya kayo lang kuman ng saan ka magawin at ti panagarubos na gitiluak. Maawatan ka. Akwaking ka. Yakam mo ti mangipirpirit. Malunag tirnak. Agyamanak, iti pat nakipagriknayo kanyak. Makaanayon dayta amang palagan iti rikna. Nalupuyak. Ti may tulong ko pa ilangking ka. Kalpasan da ito yung panagsarita ta, Melody. Itulod na ka iti balay, dati amok, natalgit ka itay.
Lucio, Nakigtot ka nakakita kanyak. Gabutaan mo nga dabasol mo. Saan mo nga ilimang ni Melody kanyak? saan ko nga ilamlaman kan ka, Lucio? At saka mo no sa dino ti ayan na. Amok ana istorya ni Melody no kasano ti kinaranggas ko ken kuara. Awan ti sansantuak no makapuntutak. Di kag dardarasudos, Lucio. Nabartek asim mangpet ni Piring. Sa anak ama butang iti kapsat mo. Ore dakdakkel ti baginang mitisyak. Parwaram ti kapsat mo. Katag pinatay kami. Anya? Sa kalpasan na, isaruno ka patayan no di mo ibaga kanyak tinangilang mga mitasawa. Tuso ka, ginlalain ka, balay ko ditoy. Pangasim, pumanaw kan. Kan saan ko nga ilamlaman ti asawam. Hanaw! Manipod nakasubli ka dito'y balay. Kalpasan anay tulod mo ni Melody. May kulkulang ka, iho. Aging ga nakadanon kami ti balay ti gayem nyo. Apag nadanpay lang ni Melody. Sana nagsarili ti managsang-sangit na, Daddy. Masyanak yung kuana. Noamuglak mo. Kore di ako nagtuloy ang nagpadi. Kat tinaktirak tinapasama ka na kami. Ha, Nagbali na ka man naging bubukod. At adamanin na makonsensya. Mabutbutang ni Melody. no nga ta, agi katlaangan iti trabaho na. Tapno saan na may kan iti kuntaw iti asawa na, iti dakas apanggap na king kuana. Saan ka nung ito mabalin? Adda dagiti klientina. Akasapulan daunay ti panarapay na. Ngam na patpatag ti bukod na a problema. Kinapudno na. Saan ko amaawatan ti agtartaray ti panunot na. Ngam subyak to. Tapno makasaritak anay bag. No anya at talaga ti panggap na. Talaga masapul a supliyam. Ipaay mo amin a kasapulan na. Agyaman ak, Daddy. Kaslad tamat basol ko. Idirimuar ka iti seminaryo, tapno tingitingam no talaga amay karika ngagpani. Riniripok ka. Isungatan anay sungsung ka kinisinon. Malagip ko man ang tigayam ko. Nakakaasi tilangan na. Ingkari ka tulungak. Ngamjak pa'y nasublihan. Ala, sa akong ti makamo amang tulong iti kayo mo. Uray kini Jay ka anak yu kini Melody. Nunasken ang mapaagasan da iti mental hospital. Amok nga ado ti pakaribukam, iho. Naimbag. Natuntunan mo't lang dito'y nona. No sana gapo kadarusano kan Tata Ambrosio nga amana. Awan ko maday to'y natalgad apag naaldak. Balay ka nung dayto'y tigayim ni Tata Ambrosio ang nagbakasyon iti Amerika. Ay, agtibtibayo ako pala nga ging gaitahan. Naimbag, tanapanunot ti kabsat ko a babae ti umawag iti pulis. Kat naigawid na ni Piring. Ang mga nonya ko man tinapasama kanakwada na naggubal da. Pasensya kan. Mairamraman ka pa yan, nona. Saan amaliklikan ang may ramraman nak? Gapo tagayam ta. Iso nga yung turturod ko matimay dito eh. Tapno sumardangan amang riribok kata kayo. Awagak to ni Lucio inton madamdama. Anya? Amay, anya talaga ti panggap mo. Tsaka mo, mariribok ka na. Mabuti nga kiti asawak, nona. Ang mga noon niya ti aramidan na kanya. Umatlagayam, apay nga awagan pay laeng. Makisina kalangan kan kwa na. Uray makisinakan kwa na. Panagkunam nga ta. Kat dita, ti pagpatinggaan ti riribok. Amangan no saan nga umanugot ni Lucio nga agsina kami. Kat, anya nga rod itan. Kanayon langan na dangdangran na ka. Ay, saan ko pa'y lang akayat nga agdan na kami. Ilamangak ni Lucio. Day tapay lang ti kabaulak nga aramidan. Agduwa-duwaak no agbaliw pa'y ti asawa. Naimbag da si ka na mismo timawag, Melody. Mabuting kamot lagayam kanyak. Unusan ka na nakaibtor. Kaili mo nga tati panang paragsak ko ken kanya. Iti kaano man. Sa anak ang naragsak iti panagdanata. Awanan kay tibayin. Adda ka ti sangok. Tungpatumpaan kan pungut-pungutin ka.
Ipayat-payat ka ba hindi Tapos numatay kan. Dayta tiga po na mabutangakan ka. Jack ipalubos apatayon naklatan. Sa dinutayan mo. Ladingitag. Jack ibagakan ka. Ay, talaga pagpungpungtutan na ka. Masarakan kan tulang. Makitam. Nagasat ni Melody. Tadda ka na pudno, agayim na nakasagana. Amang saranay king kuana. Agyaman at tagapuking ka. Nagkita kami ken Melody. Mas tawak nga ron. Jack in pagarok nga agam-amo kay Gayam. Ad-adamanan anak kay tutak. Tas ikagayam ti ama ti anak na. Damo nagkita kami. Umadan na pasama kada kami. Ay, dinurugan ken insungsong nak ni Sinon. Agpada kayo idi amariribukan launay. Siguro, nailawaan kayo ti tunggal mesa. Kaputag pada kayo ti sagsagabaan. Juan, ket amom, napagkatipapan mo iti pagnanaedan ni Melody. So ngayon ton maminsan, nukad mo nga kita kayo. Awagan naklaan. Inawagam kayam ni Lucio. Iso asinarong karang ka dito Takait ka akasaritaan ng baga. Anya talaga ti panggap mo. Ilang mga kailangan. Ngam, kasanon na makita na ka iti pagtrabahoan. Kinasarita ko ni boss. At ada nga iti field ti ayan ko, Rosano. Saan nga iti agnanayon, maliklikam. Di kahit ko amamuan, kat... Kat, anya? Kaya't kung agsina kamilangan. Saan ka nagsangit? Nakasagana ka tumulong king ka. Uray pa'y kadwaan ka. Ang makisarita kinilosyo. Anya? Awan sa bali pamuspusan. Tapos na maliklikam, di kinarangkas. Di asapan. Sana pa nagsina ti makarisot. Itipan makawayawayak. Gaputa sa anak to nga inggaan ni Lucio. Agnanayon anak kabalodakan ko na. Agda nakasaritak ang mga sikaso ti parikat mo kinisinon. May sa doktor ng espesyalista iti kasasaad na. Mapaagasan pa'y laag sa maipanto iti mental hospital. Agyaman aklaw na daddy. Kit ni Jake. Saan tayo pa'y gaman ng sarungkaran? Doa kaming tulaangan kini Melody amang sarungkar king kuhana. Kaya't kumat at talaga ang makita ti apo ko. Agyaman ako na daddy. Ay, amom, nukasano ti kinaturay ko iti. Italaang anadaanak iti puso. Ti kayat ko asawan. Italaan ang makariknaak iti asi. Mautob ko itan dagiti bitot ko. Inikat ko ti waya-waya. Agyaman ak daddy. Ngam no kadwayo ni Melody amang sarungkar kini Jake. Saan nga taan napagad? Saan ko ngay palubos ang may sagmak ni Melody? Kas na saan nakpaila ang amam mo. Agmay may saak itilugan ko. Awan ti driver ko. Ngamad tanalimad amang sursurot kanya. Daddy. At nakayat ko asaludsudan king ka, iho. Anya katitirik nam kini Melody. Napintas ni Melody. Napu daw. Kasla tinubtubay ti bagina. Nalaplapsat ko mamanan no saan nga abusuan ti asawa na. Uray kahit ko kumadadi. San ko amay kasal. Ta si asawa kanilosyo. May samot nga ulbog tayo boss ni Melody. Hilim-lamang na ni Melody. Dala nakatripal. Pinasuba-suba ko.
Nadlaw ko nga da pulis, nga mararubayan iti sango ti opisina da. Ano pinag siya nga pulis? Saan nga itagnanayon? At maliklikan nak ni Melody. Ano? Saan nga ta? Nga damang patpatangkan kan ko ana? O mga nupod na ti atap ko. Nga da sa bali alalaki iti biyag na. Sige dyan. Nung maaktuak ida. Patayak idadwa. Titak dahi ti akarinderya iti asitag ti may sa kliyente mi. Gaputa, inawagan nak ni Boss Itay nga umay dadumanon ditoy. Inawagan ka tapno makapagkita ta. Talaga kaya masumsumar kalata iti trabaho? Nuna, mabuti nga kin ni Lucio. Ngam, saan aday ta ti makatubang kanyak? Idi nagkita kami ngamin kin Rosano. Kinuna na kanyak anos sarong karan kamanen kat awagak tap nagkuyog kami. Amangan kanu ngamin no masurutan nak ni Lucio. Sa bagay, damot kalintagan na. Iso nga agan anadak. Asapol nga agan nagkamat. Tapno saan ka ama isagmak. Kasta onay ti panangyil kakaking ka ni Rosano. Awan ka diti sa bali ang nagsaritaan nyo. Anya ko mamat ti pagsaritaan mi. Oh. Ni Tat Ambrosio. Awagan na. Nagsarong talaga dimtang dito'y balay anang ipanam kanyak. Nagkuyog kami kini Dadim. Nang sarongkar kini Jake. Inawagan na kita ni Daddy. Nasayat ka nung mati pa nakisarita ni Jake kada kayo. Naging inarakop da kanupay ka ni Daddy. Makalwaak itiragsa. Nasimbang matgayam ti panunot ni Jake no daduma. Agluluan ni Jake itay inyam amunan ni Dadim nga iso ti lolo na. Kasta ka di. Melody. Ni pinatpatamatan ti dakulap ko. Aday bagak. Saan ngagnanayon kat maliklikap ni Lucio? Kanya? Noon niya di ko nam. Kadwaan ka ang makisarita kin kuala. Awan samad ni Lucio. Agsinablat na pain ang nagtuktok itiri daw yan. Ang mga namat maturog pa'y laang. Nabartak idi nawagak idi rabi. Rosano. Oh, nakalamlamis si dakulam ma. Rosano, ibatam ko mati dakulat ko. Madlaw ko nga minagdir-nervyos ka. Pumanaw tan sa langan. Mabutengak. Ang mga anya ti panunutan na makita na ta. Bigat amang istorbo da gito akaroba. Kuno siya ka din data Melody. Melody? Sika ngagpweso. Kung naktupay ka, asaan ka makaibto? Asino da ito'y alalaki? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nabayagan na nakasangkutak dito'y balay. Anang ipaingan ni Rosano kanyak nona. Nga magkinkin-tayagak pala. No sana dimdag ni Rosano. Amang napilit nak ni Lucio. Nga iyahoy di balay mi. Ay, oras siya katag-nervyusa. Nang masurunak. Ay, anya nga ta kumantin na rami ni Lucio ken ka? Kakaasi aklakit iti pamayan na. Amang patayin na pa yan. Apay nga min asaan mo pala nga darom. Anyat sirbim a social worker. Apay adi mo yapla iti tapagbagin dagiti rumba nga maramin. Paibalad mo. Tapno sana kan amariribok idarom mo nga minan. Ano, sawakin ka? Ni Lucio ti mga awag kanya. Hello?
nakon ama ilumangan bay. Amo ko no sa dino tinang ilumangan ni Rosano kay ka. Awalan pa inday ta ano na. Isuti mo na patayag. Kasanunay din no na ang mga nasurutan na ka ni Lucio. Unyak pa iso, kasanon. Ni Lucio tagtak-tak der itigate. Talaga nasurutan nak dito eh. Pakaunin ako ma. Siyak din ang isagbakkan kan. Ada sumungad ako, Che. Sabay ko ma. Tani Rosano dayta. Dayjay. Nakabatog itirwangan. Ni Rosano magpwesto tidim saak. Kadwa na ni Sir Ambrosio. Diyos ko, agyaman nak. Sigurado. Kaguran ako ni Lucio. Dano nag-ida itirwar. Dito'y kalaang. Talaga saan nakainggaan ariribukan ni Lucio. Diyan ka mo. Noan niya ti pagtungpalan dagito ya mapaspasama. Kunak tupay ajak nagbidot iti panang papan. Ilimlimang mo ni Melody. Anya ti interes mo iti asawak. Nasya anak lang kini Melody. Arig na kayat mo na patayan. Saan asak ti salsalawasawam? Ni Melody tinang panggap amang patay kanya. Tinisalakan na lang ti bagina. Numa iturad na kumati mang pataykan ka. Nabayag kuman anatay ka. Nagtulagan nyo kadeti mang patay kanya ha? Saan na kriminal ti anak ko? May sangapog ka no? Ho! Si Kalakay, saan ka makibiyang? Ure abogado ti anak mo. Jack mabutang. Bastos ka sa mong sungbat. Saan mo nga mo no aseno dagiti kasasaritam? Ure asino pa ay? Daddy, saan yun natutupan ni Lucio? Agparbang kaya. Siyak ti makamu ang makisarita kin kwan. Oh, Nalpasta na nagsarita, Lucio. Ape asaan kapailaan anamin ka? Pangasim, Lucio. Saan nga nakuman? Umanaw kan. Awan bain mo babae? Karelasyon mo ka dito yung abogado, ha? Nupatyam aliniputan ka. Waya-wayaan na kuman. Magpagpakasyakan ka. Umanaw kan. Saan ka pumalaw? No saan ka kadwa? Nagtulagtan. No ang baliw ka. Ikan ka iti sa bali ang gundaway. Makawanan ka. Kanlipatag amin ang kinaranggas mo kanya. Tinakalinawan. May ka! Malagan ka. Di mo pilitin ni Melody asumurot kan ka. Mapilitan ak amang pabalod kan ka. Agyaman naglaunay kan ka, Rosano. Nasaan kayo adimtang kinidani? Diyak ka mo. Noan niya ko man tinapasabak ka na kami kininuna. Inarakop nak Melody. Baawatan ka. Siyak ta kimbasol iti amin Rosano. Nasurutan nak gaya ni Lucio. Sikat ti pampanunutak. Amangan mo pagaramidan na kaitidakas ni Lucio. Iso ano kayat mo? Kaduam ni Melody dito eh. Anya? Kaano ngagpatinggat ti panaglamlamang ko kas pangariga? Pasensya ka kuman, Nona. Gapo iti panangisaksakit mo kanya. Mairamraman ka. Nabayagan na nakapanaw da Rosano kan Sir Ambrosio Melody. Nga magsangsangit ka pailaan. Malanangitan. Launa iti mapaspasamak kanya. Basol mo matlaan! Ulit. Makawanan na. Gapo iti panangisakit mo kanya. Mairamraman ka. Talaga?
Kat marurudak la unay kan ka, di ka pala tignay. Ha, nakabut-butang lang aro din ti asawam, kakaasi kan patayon na kan. No sana dimteng da Rosano kan Sir Ambrosio. Amang no natay kan. Isong nagdesisyon kan itamot laeng. Maawatak ti kayat mo asawa. Ngumulitak manan. Mabot ka nga. May isa na ka nakakadita pa nagbuteng mo? Sorry, Melody, nga mag-ungat akon kan ka. Agbalbalin kan amulenglang. Nga magure ka. Mas daawak tayo marakop ka ni Rosana. Unyak na puutan. Kapoy tinalaw sa danag ko. Ay, tempay lang, san ka di? Amom ani Rosano, te mo na alalaki itibiyag ko. Nga banda ka di karbaga. Sa anak anawayak nga agayat iti sa bali. Barumbado talaga na dyan, Lucio. Awan pulos ti panagpabay na. Isula ang tinakaiturod anang bastos kanya. Dinambok luas silwak. Saan kayo ang mababalaw? Doapi ang nagpungtot kayo, Daddy. Mabigbig kayo ang negosyante. Kan naasidag kayo kadagiti politiko. Nuapay nga men asaan pa ang agdesisyon ni Melody. Ang makisila king kuwana. Saan tatimtang? Ang mga noan niya kumanti na pasamag da kininona. Saan pa ngamin anaali ni Melody titurad na ang mga ramit iti dayta, Daddy. Mabutan ta ang mga ad-adda ariribukan ni Lucio. Nung ata maamuan ni Lucio, asikati na kasigog king kuwana. Ang mga no dayta ti rason nga ison ti makisila kini Melody. Ang mga no ad-adda ariribok ti mapasamak. Itapay lang kat agatapan ni Lucio nga da relasyon mi kini Melody. Ang mga no tinapalabas mi kini Melody ti aramatan ni Lucio tapno ibabain nak. Awatan ka, iho. Kasapula na protektaram ti dayaw mo a kasabugado. Kasadon. Bayan niya, padasa ka kasarita ni Melody. Panawon siguro na patangka na natinakam na ang makisinalangin kini Lucio. Rumbang laang. Gaputa na ranggas launay ni Lucio king kuana. At darason apawaswas na ti kasanda. Idarum dapay kumaa. Ay, masya, nakatitayang ko. Nakatulungan, nakay-ay-ay, tilanganan. Nilusyo na ito eh. Anyat orasan. Amang ano makariing ni Melody. Hello? Awanan ka, itipay. Kunang tupay asikatin ang limang kinimelody. Masyan ka kumaka ni Melody. Bye-bye, Amon. Saan to ang mapasamag na ita? Amok ang mabutan ka kanya. Isuwa saan ka nagkawid di palayo? Saan ka nairaman ang patayan? Pagpudno ka kanya. At relasyon da Melody kindi diyang abogado. Saan ka din? Awan relasyon da. Kas kanya, masyan lang ni Rosano kan kwa na. Iso pinagnada iti may sa abalay ti gayem da nagpakasyon iti Amerika. Ulbod ka talaga. Namwakol alay diyang abogado. Tinakasikog kini Melody. Pagpadi ko ma. Namrinukar matkayaw di puso na. Ha? Ako. Dahito yan ti pag-amkan ni Melody ang mapasama. Manglilipot a babae. Nabayagan ang lukluk-kunak ni Melody. At relasyon da iti dayjeng nga abogado.
Ang kasam, tani Rosano kayam tinakasikog kinkwana. Salbag! Jak bumdang amang patay kadawana. Nalpas mo't laangan akasto'y tinagtungpalan ti amin. Awanan si Betty biyag ko! Iraman ko ni Nuna apatayan. Wan, numay kanak iti kontaway. Isuti umana apatayag. Kinti kabsat na abarampado. Lastog launay tiloko. Oh, agar alam mo sartan. Ngam, ang nga day talangam. Sumra ka kaya day trabaho may tikas ta alangam. Awagak to ni po sinton madamdama. Katipakada, nga agbakasyon nagpailaan. Nona, siririing agpailaan, idi inawagan na kan ni Lucio. Kat nagngag ko, ti panakisarita. Nakakidam kamot ngamin. Usate mo kat nakatulog kan. Nakabot-butang lao na yung dadya tao. Iso ako na. At desisyon kan. Anya tararamidam. Makaungetak manen. Ti amo ni Lucio. Kabailan nakpayatang na. Iso ang nakadesisyon ako. Masapol ang makisina akong kinkwana. Idi paila ko ma. Rumbang laang. Sana rumbang ang may ramraman ka. Nadadakas ang mapasamakin ka. Kaguradak laki ti pamilya. Amo dagiti dadakkel kuno kasanot kinasingat ta. Kat adada mabuti nga parakan ka. Kasano nagbaligi ti daka sa panggabnakan ka? Isong agtignay kan. Nasaya at lumakisina kalaangan kin ni Lucio. Nasaya at launay. Tayo na reklamong gayam ni Lucio iti panang kabinedikan ka. Lusan ka nagreklamo, marigatan ka mangisak lang iti asawa, iti panang abuso na kan ka. Oray saan ko kuman nga isak lang. Makanahin apawaswas ko ti kasalmi. Kasapulan dayta. Iti kasta, napigpig sa ti ebidensya, amasapul ang mawaswas ti kasaryo. Ti pampananungtat ngamin. Numaliklikan na dagiti pulis. Pagaramidan naklaki ti dakas. Diyak ipalubos ang matangran na ka, Melody. Gaputa ay ayatan ka. Agyaman hak. Ngam pangasip. Pakawanan hak. Basol ko ti amin. No kumasaan ka nagbuting hindi. Saan mo kuman alagi panday ta? No anyaman ti mapasamak iti dayto apangadeng ko. Sapay kuma. Tatarabayin nak ni Apo Diyos. Salpag! Naimbaglangan. Tan napakadahak ti idadatan dagtipan na kabagiti lantag. Amang kemag kumakanang. Ay! Jak intal talak iti. Dagiti impagadag iti karubak. Nga kaswanak ni Melody. Salpag DJ ang babae. Awalan, pain. Talaga kayat na kunya isina. Awagak man DJ ang babae. Patayak na angan. Makamuno niya ti mapasamak. Aday ta. Agriringan ti cellphone na. Ti amom nga ta. Ket nakimagdakdag iti pulis. Sa anak nga agpatiliw a si bibiyag. Patayon ka pa'y nga umuna. Manglilipot siya. Saan ka liniputan? Saan mo ngayon pangag ti panagkisalitagkan ka? Ladingito na nakadesisyon ako. Nga agsinatan sa kapay ang mapatay na. Talaga patayin ka.
patayin kayo, kinirusano! Saan apod no ti atap mo may panggap-ganuan? Oh, Amok apasol iti Diyos. Di makirelasyon iti sa bahay. At si kakasarag kan ka. apay akayat mo apawaswas ti kasarta. Tapno nawaya kayo ni tiday diyang abogado? Saan apod no day tang atap? Oh, Nupay putno anirusan ti ama ti anak ko. Ti kinaragkas mo kanya ti gapuna. Amang kisina aggan ka. Saan ko kung mga aramidin dito eh? No diyak mabuting apatayin na. talaga patayin ka! Nagsarita kami kini amigo. Ket nagtulagan mi kini Rosano nga yakar mi ni Melody iti sa bali a balay. Sakbay nga agawid ta. Ket mamuan ni Lucio nga awan kayon dito. Imbestigaran ko malang dagiti pulis ni Lucio, Sir Ambrosio. Ngam nagbutang nga mga naibalot ta. Nakaputbutang na diya tao. Iramraman na kayo pa yun kini Rosano a patayan. Iho, Ay, dalpas ka kadi na naging paki kadagiti kabus mo na. Naipakada kung kadagiti dadakkel mo. Asumurot ka iti pagakaran ni Melody. Diyak namin kayat nga dadaka sa mapasamakin ka. dakkel asungsung batal ni Rosano. No tadakel sa mapasamakin ka. Kunayong mata, amay mangandak. Ha! Makamatang kayo lang. Papatayin kayo amin! Uray da di alakay ng Ambrosio. Konsentidor alakay. Uray na baknang kinabilig kayo. Saan kayo kabutang? Hoy! Ha? Ti salbag ako, che! Imagaw kidinti niya! Abay! Jakmat may tulungan ti Manabela! Madumpal ko! Sisumungin! Kawalan lang kumaha. Melody. Pakawanan ako, mama. Amok at ipanagdesisyon kong agsinatan. Nagtadaan ang pungtuta. Nagdaksak. Lucio, Melody, mabalin nga sa uwag. Sige, Nona. Lucio, grabe tinapasamagan ka. Ngam ko na ti doktor. Dakal ti kuntaway mo pailan ang makalasan. Kinpatay. Iso dawatan ti pamakawan ti Diyos kadagiti amin na basol mo. Kaniti basol mo iti asawa. Tananyaman ti mapasamagan ka. Saan nga impyerno ti kasla sana napuutan ti panaglabas dagiti aldaw Melody. Nasurok kaya mo na makabulan ti napalabas. Manipod na karuwar ni Lucio ti ospital a may San Abaldado. Awanan dua asaka. Nadumpar ni Lucio ang nakamotor. Anang kamkamat kada tayo. Uwan. Takasano. Talaga ang demonyo. Kuna ni Sir Ambrosio, ano saan kumaan na disgrasya ni Lucio? Amang ano, ada napatay na kada tayo. Nakita mo dagiti pulis, dagiti na iwaris, na igam na. Kat, adagay maikot na apaltog. Kat no bilang man. Kakaasi ako ma. Malungsot mo't lang iti pagbaludan no saan anabaldado.
Agyaman na kiti panagbalin mo na saya at pagayap noon. Ulos asaan ka nga imibot kanya. Dandanin na isagmak ka, gapo kanya. May saka agayam. Napudnot ang agayam. Kataramidak mo ti adda ka baalak. Para iti pagimbangan tamat laadwa. Kat ni Lucio. Dayjay. Naimbag, tadda pala kapsak na anaano sa mga aywan kanukwana. Sa gabaan na ti katukad, ti amin na kinadakas na impainay ti pada na atao. Kang runaan kan ka, anagbalin nga asawa na. Katimat may papan ka ni Jake. Naimbag unay ti Diyos, kada kayo nga agina. Kapitanan anayan di imbag na. Makapagdin na kayo. Dahil tatin nakasangitan. Oh, saan ka nagsangit? Sangwam, tinaranyag ang masakbayan. Wan kayam, madamdamalaan, adan ni Rosano. Ni Attorney Rosano. Dahil tati pagyamanak noon tabinigbig na nga ama ni Rosano. Ba nagapakaragsakak lawan niya eh. Kastigayan tirik na tiyagbalin nga ama. Yan ti pakalidaya. Tinapasamak kin ni Lucio. Sapay ko ma. Tagna ka man ni Lucio. Gapo iti napasamak ko na. O, apay ka na nagsangsangit ka, Melody. Ngayon paganin di Jake. Imarakop ka niya at nagyamyaman. Yan, inawagan na kiti papa. Dahil tati nakasangit. Saan lang agaputan na impaganan. Ng binigbig na kang ama. Ba nagapakaragsakak lawan. Kastigayan tirik na ti agbalin nga ba. Ngam ti pakalidaya. Tinapasamak kin ni Sinon. Pimusa yan. Sapay ko matagtan ng ti kararuan. Amok ana imbag agayam kan ka. Ni Sinon tiga po na. No apay ang nagkita tayo di. Saan ka nagsangit? Kayat ko abok lang ta tinaragsa ka pamilya. Kayat ko ngagkasarta. Gamtap no, mapasamak amin dita. Masapo nga ipagnata ti annulmentyo kin ni Lucio. Tapno nataltalgaddan tunat lang. Kamautyanan na. Maadaan at tumadlaangan itinaragsak ka pamilya. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yung nga adal reno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na ito nga video ken ag-subscribe kami ten tapno mangigam tumanen tayo sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.